Bonu inghitzu de cida a totus, saluri, oi dexiotu de mesi de Idas duamilla e dexesseti. Allodu is novas de oi, inghitzaus cun Carbonia, fiat su dexiotu de mesi Idas millenoixentutrintottu, sa dì de sa festa po s'inauguratzioni de sa citadi mineraria de intzandus funt passaus setantanoi annus. Sa citadi, s'amministratzioni comunali ddus afestat, ddus arremonat, giai in custu coxida passau atobius, in sa dì di oi, sa festa prus de s'arregordu, prus che totu arremonendi su traballu de cussus ominis e de cussas feminas chi ant patiu in cussus annus. S'est inghitzau giai custu mengianu cun is studentis de is scolas superioris, cumbidaus a su Teatru Centrali a is undixi, po sa proietzioni de su documentàriu de su giornalista Sandro Mantega, Carbonia, dexi arbili millenoixentusessantacincu, una marcia po sa vida, fatu cun sa Sociedadi Umanitària e torrat a contai is fatus acontèssius po sa marcia conca a Casteddu intra su dexi e su cuindixi de arbili de su millenoixentusessantacincu, protagonistas duxentus minadoris po pregontai su passàgiu a s'Enel. Custu merì invecis a is noi oras su film, su docufilm Le spose del Gran Hornu de Carmina Conte e de Paolo Carboni. Assentis, assenti oi su sìndigu de Carbònia, ma sentza giustificada, est in sa citadi de Roma po frimai sa cunventzioni po su progetu de ricualificatzioni urbana Quartieri Montuori. Po custu su comunu at a tenni giai otu milionis, fortzis custu s'arregalu prus bellu de custu compleannu nùmeru setantanoi. Andaus a Calasera, novas bonas fintzas po Calasera, unu finantziamentu regionali de prus de centumila eurus po fai unu centru de documentatzioni a pitzus de sa storia e is originis tabarchinas chi arremonaus torrant agoa a sa metadi de su Setixentus. A tenni su contributu est stètiu sa cooperativa Millepiedi chi at partecipau a su bandu regionali Domus de Cultura cun unu programma chi biri sa digitalizatzioni de documentus chi a pustis ant essi in sa disponibilidadi de totus. Carbònia, sa citadi, impai a una stòria de importu, comenti eus nau pagu momentu fait, tenit fintzas una stòria calcistica de arremonai, tra is prus nodias in totu s'ìsula. Carbònia fintzas est logu abui funt nàscius campionis de importu e po cussu sa citadi, gràtzias a s'assòtziu culturali Storia e Radici, arremonat custus fatus cun su patrocìniu de s'amministratzioni comunali in una mostra fotogràfica chi s'at a cerriai Il Calcio di Carbonia, chi s'at a podi bisitai a inghitzai de crasi finas a su binticuatru de meseiras in is localis de sa salixedda de su pòrticu de Pratza Roma. Arremonaus una noa de utilidadi, Carbònia, su comunu fait sciri ca sa Biblioteca Centrali e sa Mediateca de Viale Arsia, is seis perifèricas de Cortoghiana, Barbusi e is Ganaus e sa setzioni de stòria locali ant essi serradas a su pùblicu a inghitzai de su bintitres de meseiras chi 'enit Finas a su tres de gennàrgiu duamillaedexiotu, is servìtzios ant a torrai a inghitzai su cuatru de gennàrgiu duamillaedexiotu. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.